Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Finn detekte enn trwaziem ka chikungunya kot nou, tou le trwa pasian res dan rezion Lwes. Antretan, lepidemi la pe kontigne akselere kot nou vwazin La Réunion. De vie dimoun finn desede avek sa maladi la. Dan enn lanket lor koripsion, FCC finn interoz trwa ansien manm konsey administrasion Mauritius Investment Corporation under warning azordi. Dan larezion, sekirite alimanter pou enn pwin deba pandan prosin some bann sef deta ek gouvernman bann manm Komision Losean Indien. Prezidan franse Emmanuel Macron pou osi partisip dan sa levennman la avan li vinn Moris. Bann avion dan Lerop fer ale vini boukou laba, me pa sa vandredi la. Laeropor Heathrow finn res ferme lakoz enn dife dan enn stasion pre kot li. Enn trwaziem ka chikungunya kot nou, touzour dan rezion Lwes pei. Bann ofisie Minister Lasante finn deklans bann protokol saniter, pe fer bann operasion pou dezinfekte rezion la, finn osi fer bann tes disan avek bann abitan laba. Reportaz Krishan Sitia. Mwins ki enn semenn depi ki premie pasian finn izole ek pri an sarz, nou pei finn retrouv li fas a enn nouvo ka infeksion chikungunya. Misie la, aze de enn karantenn dane ek abit Rivière Noire dan Lwes, kot premie ka ti signale. Ofisie lasante, biro saniter Bambou, ena kikenn gagn lafiev kot li patron. Zordi gramatin, bann dispozitif sekirite saniter finn retourn dan bann zone abite, a koumanse par bann vwazin. Nou pou avoy sa laboratwar pou analize si misie la osi pa inn kontamine. E mo bizin ou bann detayman, patron, pou ranpli sa form la. Osito ki nou detekte deziem ka, nou bann lexersis de fumigasion, larviciding, nou anklans sa bann lexersis la. Fever survey, contact tracing, IRS, se individual residual spraying, savedir nou spray bann solision dan bann lamezon pou pous bann moustik, biensir. Depi Rivière Noire, nou retourn a Tamarin, kot deziem pasian la travay. Popilasion lokal sou sirveyans pou koz enn trwaziem ka finn signale an fin dapremidi. Fer per, biensir, e li bon mo fer tes la pou mo kone osi, parski se enn zafer ase irzan e ase serye. Si nou pa kapav zwe ek lasante, sirtou lezanfan e mem bann personn aze osi, hein. E li bon ki ena sa survey la. Mem ti vinn gete, partou, zot inn gete, zot inn ale, zot inn pran nou dan tou. De, se pa trwa fwa zot inn vini la. Ebe, enn fwa zot ti fann Mexine, fann Mexine isi. Zot vini fann dan sa sime la. Zot fann, zot ale. Viris la etan transmi par bann moustik, lanvironnman osi sou sirveyans. Exterminasion bann insek asire paralelman avek proteksion lapopilasion. Ek de vie dimoun finn desede dan La Réunion avek sa maladi la. Zot ti ena 86 e 96 an. Enn parmi zot ti ena bann komorbidite. Apre bann lapli ki finn ena, lepidemi la finn akselere akot nou vwazin. Madagaskar pe prepar li pou prosin some bann sef deta ek gouvernman bann leta manm Komision Losean Indien. Moris osi manm sa lorganizasion la. Prezidan franse Emmanuel Macron pou partisip dan sa levennman la, pou koz lor sekirite alimanter dan nou rezion ek pou esey trouv osi bann solision pou transform bann sistem agrikol. Sylvana Parimamon. Sa 24 avril la, Madagaskar pou akeyir sinkiem some sef deta ek gouvernman Komision Losean Indien, enn instans ki rasanble sink pei, Moris, Madagaskar, Sesel, Komor ek Lafrans atraver La Réunion. Pei ot pe akeyir depi merkredi enn reynion preparatwar kot pou definir azanda sa some la. Sekirite alimanter ek nitrision pou parmi bann dosie ki pou aborde fas a bann defi ekonomik ek anvironnmantal. Rezion Losean Indien, li kont plis ki 32 milion konsomater ki depandan lor inportasion alimanter. Moris, atraver minis Lagro-Indistri, inn soumet bann propozision pou redwir sa depandans la. Nous devons nous engager à, premièrement, créer des zones agricoles régionales pour renforcer la productivité et le commerce, améliorer les infrastructures, la logistique et les solutions numériques pour une circulation fluide des denrées alimentaires. La Réunion inn al dan le mem sans e linn propoz enn partaz lexperyans ant bann Eta manb. La thématique de partage d'expériences nous intéresse tout particulièrement, car nous pouvons tous, à l'échelle de nos propres territoires, améliorer nos pratiques en nous inspirant des réussites des îles voisines. Sa konferans ministeriel la inn osi inspir li depi program rezional sekirite alimanter ek nitrision, enn mekanism kooperasion COI ki ena pou objektif soutenir so bann manb. Nou al dan rezion Lest aster la, akot agrikiltir li ena so bann partikilarite. Enn rezion akot sertin later ideal pou plante, me lor lezot terin demann enn travay, lakoz zot pa plat. La akot, group Alteo intervenir pou amelior kalite later la. Li donn osi enn akonpagnman teknik a bann planter ki lwe bann later pou plant legim. Lobzektif o final, se ki pa pe abandonn bann terin. Anou get sa reportaz la. Dan rezion Lest, Moris, li ena enn zeografi ki inik. Enn kote ena bann later plat ek fertil ki ideal pou plant kann ek bann legim. E lot kote, bann terin ki bizin amenaze pou rann zot kiltivab. Lor sa de terin la, nou kapav trouv de realite. Enn kote, enn later ki pre pou kiltive, ek lot, enn later ki pe transforme akot pou fer li vinn kiltivab. Premie letap, pou trouv sa bann ta later la inpe. Nou pou pous tou seki apel later vezetal inpe ki ti dan sa karo la avan, san sanz la topografi di terin. Bien inportan, nou pa pou sanz le sans dekoulman dezo, okontrer, nou pou integ dan nou plan damenazman kouma dilo la ti pe sirkile avan, e nou pou gard li parey, pou razout, ben, konpos, parski sa later la, kouma ou trouve, ena boukou, pli boukou ros ki later, donk nou pou ramenn lamatier organik ladan, atraver sa konpos la, atraver dot eleman, lasann de bagas ki nou ena dan lizinn, legim, etsetera. Alteo, li pa zis kiltive. Group la pe travay avek bann planter pou promouvwar plantasion legim. Sak lane, pre 100 planter benefisie bann servis ek fasilite ki Alteo propoze pou zot amelior zot bann metod travay. Problem se, avan nou ti ena mindev, mintnan se bien difisil. Me avek servis planter, mwa, mo ti premie klian dan servis planter, ki zot donn boukou fasilite. Alteo, depi touzour, offre un service de planteur, donc, je dirais, les planteurs de canne, où on a un service d'accompagnement à la carte, depuis la plantation jusqu'à la récolte, avec chacun, en fonction de ce qui l'intéresse dans ce package. E nou gagn boukou planter deza ki benefisie sa bann servis la. Answit, nou lwe boukou later a bann planter de legim. Donk, plizier santenn de planter, toulezan, lwe later Alteo pou plant legim, tou sort kalite legim, an fonksion seki zot anvi e kot ena later ki adekwa par rapor a zot kiltir. Group Alteo, li zer anviron 8000 ektar later dan larezion, akot li plant kann. Group la, li pe aster la diversifie so bann aktivite, li pe akonpagn lakominote planter dan larezion. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, Financial Crimes Commission finn interoz trwa ansien manm konsey administrasion Mauritius Investment Corporation under warning azordi tanto dan kad enn lanket pou koripsion. FCC pe dir ki zot finn aprouv enn investisman 2,4 miliar roupi, alor ki montan ki ti valide par komite investisman MIC sete 2,1 miliar roupi. Sa li reprezant enn prezidis 300 milion roupi pou FCC. Access Prime Time, 19 minit, Le Point pou koz sa vandredi la lor sekirite routier. Invite azordi aswar, Alain Jeannot, prezidan ONG Protection Routière Avant Tout, pou koz sirtou lor sistem permi a pwin. Bann extre lemision la. La sécurité routière avec accent sur les permis à points. Kan enn aksidan, dabor, se touzour enn aksidan de tro, e enn aksidan, li evitab. Permi a pwin, fale pa ki lapopilasion panse ki, koumadir, se enn remed mirak. Zot bizin zwe le jeu. Bon mezir, li enn bon mezir, me nou pena swa, parski si dimoun ti konport li bien lor sime, ki so de rou, kat rou, kamion, tou, me nou pa ti pou ariv ziska la. Sa permi a pwin la, enn zafer bien, bien inportan. Dimoun la pou roul avek enn lespri kalm, ou pe konpran, pe mazine pankor li perdi pwin. Nouvel deor, laeropor Heathrow dan Lond finn bizin ferme sa vandredi la apre enn dife ki finn ena dan enn santral elektrik akote. Laeropor la ki enn pwin kle pou tou transpor aerien dan Lerop, kouran finn koupe laba. Migan Ponapanaiken. Bann laflam ek lafime ti vizib a plizier kilomet. Dife la finn pran dan sou-stasion elektrik Hayes, dan banlie west Lond. Se sa dife la ki alorizinn koupir kouran dan Heathrow. Dapre operater laeropor la, se pou garanti sekirite bann pasaze ek personel ki desizion finn pran pou ferm airport zordi le 21 mars. Pe prevwar bann serye pertirbasion trafik aerien pandan bann zour ki pe vini. Deza aswar, 120 avion finn deroute ek plis ki 1300 vol kapav pertirbe, anile ouswa redirize ayer zordi. Heathrow Airport finn apel bann vwayazer evit a tou pri al laeropor avan ki li reouver. Heathrow, se enn plak tournant indispansab pou transpor aerien dan Lerop ek dan lemond. Se enn laterisaz sak 45 segonn, plis ki 1000 vol ek koneksion par zour, ek plis ki 80 milion pasaze par an. Lor Ilo Benitier finn koumans kraz bann striktir ilegal yer, enn santenn ofisie Minister Lozman, SMF ek National Coast Guard finn al sir plas pou fer sa. Ziska yer, ti finn konplet sa lexersis la a 70 poursan, finn kraz 35 striktir, sertin an beton. Bizin kone ki pandan ki pe fer sa, pe kontrol lakse lor zil la. Minister Lozman pe signale ki pa finn ena okenn insidan. A lokazion Lazourne Internasional bann Lafore, nou pou koz azordi lor Ilo Zegret, enn rezerv natirel akot Mauritian Wildlife Foundation fer rebwazman, enn proze ki inportan, alor ki bann lafore se bann ekosistem pou asir sekirite alimanter. Maya Lutchman. Au large de la côte sud-est de Maurice, l'île aux Aigrettes, un écrin de biodiversité de 26 hectares qui fait l'objet d'un projet de reboisement. Sak matin, an semenn, enn dizenn ouvriye zot a pie dev pou menn a bien sa mision la. Nou, Ilo Zegret, nou vini, nou ras bann lerb. Defwa nou plante, nou fer bann plantasion, parfwa nou fer manze torti. Nou travay inportan parski nou pe tir bann plant ki pa sipoze la. Bann kwinn la, bizin tire, hein? Depuis près de 20 ans, la Mauritian Wildlife Foundation pe travay a la restorasion de sa lafore andemik la, ki indispansab a la survi de bann espes ki trouv refiz. La, a la pepinier, ena anviron 2000 plant. Bann plant la pou an parti replante a Lil Ozegret, parski ena enn travay ki pe fer pou anlev bann plant exotik. Donk, sa les de laplas e nou pe remet bann plant andemik e indizenn. Ena anviron enn swasantenn d'espes andemik e indizenn a Lil Ozegret. Parmi bann espes ki depann direkteman lor sa reforestasion la, ena bann torti zeant, ainsi ki bann zwazo anblematik, tel ke pigeon des mares ou foudi de Maurice. Nou plant bann plant andemik pou ki sa prodwir bann fri ki bann torti e bann reptil, bann zwazo ki zot kapav sirviv pou kapav gagn manze lor sa bann plant la. Restorasion ek prezervasion de lafore andemik, li esansiel a lasekirite alimanter de bann zanimo de sa lil la. Sa objektif la, li kad avek tem ki finn retenir sa lane la, an marz de la Journée internationale des forêts, observe sa 21 mars la. Lafore ek bann ekosistem esansiel pou lasekirite alimanter. Li inportan donk protez bann lafore. Anou koz aster la lor Constance Festival Culinaire 2025 ziska 29 mars. Bann vedet sef etwale Michelin ek bann patisie renome pou anim bann masterclass. Pou deziem zour sa festival la, finn ena enn seans kiliner ant bann zelev Kolez Saint Gabriel ek blogez kiliner Mercotte. Madvi Jagannath. On sépare les blancs des jaunes, et cetera. Après, on fait dans l'ordre. A 82 an, Jacqueline Mercorelli, ki n'est autre que célèbre Mercotte, li touzour dinamik. Azordi, li finn partaz reset de enn de so bann patisri prefere, setadir biskwi de Savoie. Ta Maryse, tu dois là, mettre ta main comme ça. Tu dois là, soulever en tournant ton bol. Mais en tournant le bol aussi. Dan enn latmosfer detandi dan lotel Constance Prince Maurice, bann zelev premie ek deziem lane an kwizinn ek patisri dan Kolez Teknik Saint-Gabriel finn ekout li avek boukou latansion. Je trouve que c'est une chance pour nous, les Mauriciens, de pouvoir interagir avec des personnalités connues. C'est une belle expérience, c'est bien. Moi, je trouve que ça aide beaucoup les gens, les jeunes surtout, qui commencent dans ce métier-là. Je garde beaucoup en tête ces conseils et ça, je suis sûre que ça va m'aider. Bann zelev ki finn zwenn sa seleb blogez la e ki osi manb de ziri dan lemision fransez Le Meilleur Pâtissier, zot ti sou le charm. Déjà, j'ai vu Mercotte à la télé et pour la rencontrer en réalité et aussi proche, c'est une super expérience, j'ai bien aimé. Linn montre mwa enn bann zafer ki mwa, mo pa ti kone, ki kom kabere avek glas moul la osi. Sa osi, mo aprann. Voilà. Mercotte kont parmi bann invite prestizie ki vinn anrisir sa festival kiliner la, de par so lexpertiz ek so savoir-fer. Moi, ce que j'aime, c'est la pédagogie. Donc, j'essaye d'expliquer les petits trucs qui vont faire que le gâteau va bien réussir, qui va être léger. Si on est appliqué, qu'on a de la rigueur, qu'on suit bien la recette, qu'on la lit bien, et qu'on utilise des bons produits, eh ben, ça marche. Voilà. Et maintenant, Stéphane. Sa 18e edision de festival kiliner li pe fer dan lotel Constance Belle Mare Plage ek osi dan Constance Prince Maurice ziska le 29 mars prosin. De mo lor nou kiltir ek leritaz, se enn premier dan lemond apre ki finn tradir li dan plizier lang. Aimé Césaire, so liv Cahiers d'un retour au pays natal, li asterla disponib an kreol morisien, enn proze ki finn realize par poet Michel Ducasse. Candy Mongra. Dan balizaz bar lizour, li anfin la, dan nou lame. Tou final, depi enn volonte, enn lavantir finn koumanse, tradir ek pibliye enn ev ti rev Michel Ducasse, sirtou Aimé Césaire. Le poet e oter morisien finn bizin al dan Martinik, later natal d'Aimé Césaire, pou respir ek donn lavi sa proze la. Zordi, se premie tradiksion an kreol ki pibliye dan lemond. Savedir, kreol morisien inn vinn enn tipe a loner avan mem lezot kreol. Dan lemond kreolofonn, le kreol souvan ti konsidere dabor kom enn patwa, ou plis kom enn lang ki kapav fer riye, zoure dan kreol, et cetera. Me fer laliteratir an kreol, ena mem dimoun avan mwa, hein, kouma Dev, et cetera. Me koumsi tradir enn text ki konsidere kom enn bann pli gran text, pa zis de la negritid, hein, enn bann pli gran text de la poezi kontanporenn. Jacques Martial, komedien ek interpret d'Aimé Césaire dan plizier lang, sign prefas sa liv la. Li konsidere ki sa piblikasion la enn lavanse mazer dan kiltir ek literatir morisien. Ce que le créole offre au reste des mondes créolophones, c'est nous avons une langue au même titre que le français dans lequel écrit Aimé Césaire, dans lequel un des plus grands textes de la littérature et de la poésie mondiale est écrit. Nous sommes cette langue. C'est un beau message. C'est quand même très sympa, l'île Maurice, de nous dire ça et de nous offrir ça. Michel Ducasse pe poursuiv so lavantir avek bann mo, li atann lezot tradiksion. Anou get nouvel letan asterla, sitiasion zeneral depi sekter nor-es, ena bann niaz ki pou inflians dousman, dousman nou letan azordi aswar. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver azordi aswar avek inpe lapli lor bann oter prinsipalman. Demin osi, pe atann inpe lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor bann oter, ek ant 25 ek 28 degre lor lakot. Lesiel pou kouver demin tanto avek inpe lapli parfwa ek loraz. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Lamer pou for andeor resif, mare ot demin 3 er 6 ek li pou ba tanto 1 er 2. Soley pou leve demin 6 er 14. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.